Good evening. Good evening for everyone. Sakantikon rimchaksoa. Ia angni live stream-ona re·bagipa donggenchim ong·ode comment ka·atbo, comment poraigen anga. Comment poraina gita anga ready ka·enga. Na·simangni comment-ko poraina gita ready ka·enga anga. Comment ka·achimbo. Oh, ho, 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 ho. Kema bune. Anga share ka·ataro. Mama TV. Hi mama de. Mosa, mo. Mosa, kema bune. Anga share ka·ateming comment poraina gita ja·man chakjok. Anga thumbnail-o donatachim. Maibao. Title-o donata, comment ka·na, comment-ko poraitna, inemingba. Ringsonga TV Official like ka·atjok mama. Oh, mama, nang·ni anga video-ko da·sio anga nijok. Nang·ni Ringsonga TV maina donan gipako, ja·mano agangen gipako, nang·ni Isolni kattarangko share ka·aniko anga nijok. Dakemingde nang·ko rimchaksoa, Baljring Sangma TV nang·ko rimchaksoa, KD, hi mama, KD Marak rimchaksoa ne, nang·ni like ka·anina gimin mitela. Na·simang sakantiko rimchaksoa ne. OSC TV Official, hi brother, attam nam, attam nam like baksa napataijok. Oh, changsatai rimchaksoa, welcome ne, STV Official, mitela nang·ni re·baanina. Hi, Playsters TV, hi, hi, nang·koba ne, brother, rimchaksoa. Nang·ni re·baanina, nang·ni, na·a kamrangko gale re·baanina, like baksa re·bajok angaba, oh, de, de, PG Moments, sister, nang·ko rimchaksoa, ia angni live stream-ona, da·o attamangjok, au man·jok, augipa, au, anga da·sio donachim, title-ko, au man·giparangde, hi, re·babo comment ka·bo, anga poraigen, ine donachim, deba, anga iko dingtang dake donatjok. Comment ka·bo poraignok iming. Plaster TV, Plaster Marak TV, ada like ne. Oh, de, de, thank you so much. Nang·ni like ka·atanina ne. Lingdo, Lingdo M Marak TV, angaba re·bajok, brother. Oh, de, thank you so much. Nang·ko rimchaksoa ia angni live stream-ona ne. Mitela, mitela, Plaster Marak TV link on·atenga. Ka·kuja ong·ode hai visit ka·atbo. KD Marakba link on·atenga, ka·atbo mo. An·ching saksa sakgipinna ka·saaniko mesokna, saksa sakgipinna dakchakgrikna, an·ching YouTube gita, an·ching bimang chongchong nikjagenchim ong·oba an·ching channel-ko biming, channel-ni bimingrangko nikenba an·ching saksa sakgipinna ka·saaniko mesokna. An·chingde YouTube-ode ka·saaniko mesoknade, nang·ni channel-ko anga dakchakgen, angni channel-ko na·a dakchakgen, ingipachisa an·chingde mesokna gitade man·amo. Josiah Sangma, attam nam mosa de, thank you so much, nang·ko rimchaksoa ne, ia angni LS-ona ne. Gitalrang dongode, hi comment. Anga aganatenga, an·ching jeko ka·a, jeko dakchakata, an·ching video-o comment ka·e donangpabomo, jedakode an·ching dakchakna altuna gita. Oh. Rakchengama, brother? Mosa, Josiah rakchengama angni porai, anga rake poraitna ne, de, ong·aigen mitela nang·ni aganatani gimin, anga rakkale poraitna. Lingdo M Marak, link on·atenga, hai re·angbo, Rex Chambugong Marak, attam nam mosa, oh, attam nam mosa nang·ni re·baanina, mitela nang·ko rimchaksoa ne. LWTV Gaming TV-ko hello aganatenga, hello, nang·koba rimchaksoa, brother, nang·ni re·bataanina. ST Giti channel, hi, angade da·osa like baksa re·baa. Oh, brother, thank you so much, mosa and brother, da·o mangmang so·nenga ne. Lingdo, hi, gitalrang, aganatenga STB Official, oeba, angaba brother, dakchakgrikna, dakchakgrika nichisa dal·gen, chugenba, oe, iasaro, mo, brother, STB Official. Dakesa an·ching ma·sina nangamo. An·ching YouTube-ona re·bagenchimoba direct-de dal·ana gita man·ja aro da·o Namen namgipa an·chingna gipinni life-onao nape dakchakrikna bi·aniko, dakchakrikaniko man·anian nambata mo, nambatgipa somoi ong·enga. Hi brother, angaba napajokne, napajokde mitela. Mek Momin, nang·koba rimchaksoa iange live stream-ona. Good evening nang·koba ne. Josiah, oe sound ka·sinachim. Namjok, o namjokde mitela. Josiah Sangma, Lyngdoh M Marak TV. Aujokma brother? Oe aujokba brother. Da·ode anga aueming rest ka·jok, nikemingde anga live on·giparangko check ka·jok. Live on·giparang komianigimin, angaba comment poraina skanigimin da·o on ka·jok brother Lyngdoh M Marak. Dikemingde brother Timon Marakba on·achim, on·engachim. Anga bikoba don't mind netjok. Ba unigimin hi, comment ka·atebo aro live-rangchi re·na gita. Hi, gitalrang dongode link on·etjok. Hi, mande dongjajokma da·on? Aia, da·on komiangaijok, manden bon·angaijok, muskil hajok dia. Mande dongjode arata bai, comment dongjajokode arata. Hi re·babo hi. Hi comment ka·bo hi, mande dongjajokode arata. Ada smiling face angni ga·sunikgipa, namgipa, angaba like baksa re·bajok hi. Oh, Stewart Sangma, thank you so much nang·ni ga·sunikanigimin. Anga kusi ong·ode ka·dinge golpona skaro mo, comment poraina ska. Aro suk ong·a. Josiah link on·atenga. Jentem, I Jentem. Hello bro, thank you so much. Welcome to my live stream. Nang·ko mitelane, nang·ni re·baanina. STB official, aueming fresh fresh ong·e dongengjokde bro na·ade. Oe, na·a ukujama? STB official, na·a ukujama? Anga au man·tokjokode hi comment ka·bojok, anga poraiatgenok ine skanggipa donachim, ja·manode anga dingtang dake donatjok. Anga comment poraigenok, hi comment ka·tokbojok, ineming ka·chimbo, anga poraiatgen ine donaijok. LWTV Gaming TV on·atenga, link on·atenga, hi ka·kujango ong·ode ka·achimbo. Mi cha·jokma brother na·ade? O, da·ode cha·kujaba brother, da·o mitingde cha·kuja. Da·o mitingde cha·kuja, da·ode rest ka·mitingsa aueming. Ada mi cha·jokma? O, cha·kuja brother ne, cha·kuja. Da·o live matchote on·genba live ka·chengesa mikode cha·genba. Aia mi cha·mitingoba ripengskarangming golpoako suk ong·ako gisik ra·ataro. Ina live ka·na nanggen ineba ka·atengaba. Angade da·osa augenok, brother. O, da·o augenok, de, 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 aubo. Jentem, what are you doing, bro? Mamingba dakjaba. Nothing, brother. Now, just now, nothing, brother. Thank you so much. Welcome to my live stream. Rick Chambugong Marakko ka·atjokne. PG Moment TV, Rick Chambugong nang·ko ka·atana, brother, na·aba PG Moment TV-ko na·aba grongpabomo. Hi, grongbo, bini video-rangkoba nibo aro ga·sua, biaba ini video tarigiparangba angade nienga. STB official, I Jentam, share your link. Please drop your link. I Jentam, please. Liking Church Marak, hi mama, attam nam ho, attam nam, nang·ko rimchaksoa iange live stream-ona ne, brother. Lyngdoh Marak, Lyngdoh Marak link on·atenga, hi re·angbo, brother chiba re·angbo, an·ching saksa sakgipinko ka·sagrikachi dakchakgrikna. PG Moment TV link on·atenga, Manseng Marak, Manseng MK TV, hi angade da·osa, da·osane, o brother, da·o mangmangsa on·enga, nikemingde anga nang·ko blue ganatna man·genkon, net namenga, namkalenga, de on·ataha brother, already blue ong·ahane, na·abane, na·aba gisep gisep nang·ni link-ko drop ka·atna man·gnok ne, drop ka·atna man·gnok, galonatna man·gnok, link share ka·atna man·gnok, brother ne. Lyngdoh M Marakko suatjok, brother, Lyngdoh na·a dongengama, dongjaengama, Hai aganchakbo, LWTB Gaming TV nang·ko ka·atahana, na·aba visit ka·pabo. Ada nang·ni live stream-ko basakon on·gen sengso man·a. Da·sinin ru·ut kal·jokma na·ara live on·a. Oh, brother, ru·utkujaba. Anga ia, angaba live on·giparangko check ka·a, brother. Stewart, angaba live on·giparangko check ka·aro, dike mingde live on·a dongjani gimin anga live on·a aro na·simangni comment-ko poraina angade kusi ong·na sikaro. Comment-rangko poraite nama ku·patianirangko man·e aro saksa sakgipin baksa agangrikna man·ani gimin angade kusi ong·aro. Hai niatchim comment baksa. Leking CH Marakkoba hai niatchim ine agatenga. Hai niatbo, ka·kuja ong·ode an·ching ka·na. Angkoba ka·atrimbo, angkoba ka·atrimbo, Lingdo M Marak aganatenga, Lingdo M Marak brother, nang·ko LWTB Gaming TV, nang·ko ka·atahana, na·aba visit ka·pabone. Na·aba visit ka·atbo. Manseng MKTV, hai, angkoba sketpatbora ripengrang. Brother, na·a gitalkon, gital ong·a ong·ode member man·gen ba nang·ni link-ko galanotna man·genchim ong·ode namgen ba changsa changsa galanotbone. Baljring Sangma TV, nang·ko ka·atjokne. Baljring Sangma nang·ko brother Mek Moman ka·atahana, na·aba visit ka·pabo. Brother nang·koba rimchaksoane, iani live stream-ona. Stewart, oh. PG Moman TV, Lingdo M Marak TV-ko ka·atjokne, Lingdo brother nang·ko PG Moman TV ka·atahana, na·aba visit ka·pabone, sister PG Moman-ko. A·chik Bi·sa, hi, hello mama. Oh, brother nang·ko rimchaksoa mama, ne. Mama nang·ko rimchaksoa, iani live stream-ona. Elukar Sangma, hello bro, angaba like baksa re·bajokne. Oh, de, de, thank you so much, welcome. Oh, ne, brother Elukar Sangma, mosa na·a blue ong·ahane, anga nang·ko blue on·aha, already blue ong·e donga. Link on·ataibo, nang·ni link-ko share ka·ataibo. Like ka·jokne mama, oh, de, mitelbejok, angade like ka·jok kusi ong·ane, A·chik Bi·sa, like ka·jok ong·ade kusi ong·a. LWTB Gaming TV, ia link on·atenga, hai re·angbo, ka·kuja ong·ode, hai ka·atchimbo, hai, Alukat, PG Moman, hai angkoba dakchakatbo ne, ia link on·atenga, PG, Alukat Sangma, PG Moman nang·ko ka·atahakon, dike mingde bia link on·dole aganatenga, hai ka·atbo, niming hai dakchakna mo. A·chik Bi·sa link on·atenga, hai re·angbo, Manseng MKTV re·angahane nang·chiba, Manseng na·a dongenga ong·ode aganbo, STB nang, S bahode jadengna nangja, na·simang re·angbo visit ka·pilbo. Mirangde cha·jok, cha·chimjokma na·songara, na·songara gimikkon sing·atengama. Angade cha·kujane, ade aganatenga. PG Moman TV link on·atenga, hai re·angbo. Ringsonga TV Official, Manseng TV-ko like, comment suatjokma mande aganatengane, Ringsonga TV-ba nang·ko ka·atahana. Ringsonga TV-koba na·aba re·ange visit ka·skabo, Manseng MKTV. Brother, an·ching ka·saskana. Leking CH Marak namtokengama, angade namengaba, brother. Name ian live on·atenga. PG Moman TV-ni mijalrangan nang·kode, angade ka·atjok. Oh, Lingdo M Marakde, PG Moman TV-kode mijalrangan ka·atjokna, dike mingde nang·ni ka·ata nambejok mo, gronggrikani gimin. Hi brother, like baksa, o Re·mikkang TV de nang·koba rimchaksoa, angni live stream-ona. Lingdo M Marak TV link on·atenga, hai re·angbo, A·chik Bi·sa, net namjaenga, ne, angade, angode, o net namjaenga, nang·o mama, angoba angade namkalengama, Elukat PG Moman, suatjokne, aganatenga. Rim EVB, Rim EVB, angade da·osa. Rim EVB, angade da·osa. Changgni sokbajok brother nang·ni maiba. Nang·kon deba anga blue ganataijok. Blue gangimin na·ade. Na·ade bimingkode gital ong·jok indiba blue de ganane. STTV, STB official link on·ate hai dakchakgrikna brother-rang ine aganatengane hai. Lekking CH Morkling on·atenga, hai re·bachim aganatenga, Mek Moman, Manseng TV, Manseng MK TV nang·ko ka·atjokne, angkoba niatpabo ine aganatenga. Mek Moman nang·ko ka·atahana, Manseng MK TV na·aba re·ange visit ka·pabo. Anga an·tangba mi cha·kujaba, o PG Moman TV ba ka·mi cha·kujana, Manseng MK TV, o, angaba dakchakatna dong ne, ripengrang. O, biaba dakchakataigena, maming jajrenga gurian, indiba jemangko je dakchaka, angni live donani ja·mano dakchakatchimbo mo. Indiba da·o live mitingo dakchakgiparang dakchakbo, an·ching bimingko ramram nikja live. Live on·ja skalde an·ching bimingrangkon, channelrangni bimingrangkon nikna neng·a. Uni gimin live-osa an·ching channelrangko dingtang dingtang channelrangko nikani gimin dakchakgrikna man·a. Uni gimin an·chingna lap ong·enga da·o mitingde, brotherrang, ka·sara ripengrang dakchakgrikna. Angade da·osa A·chik Official TV, o de nang·koba rimchaksoa, A·chik Official TV, Eluker Sangma check ka·bone, namnika ong·ode, suatjolbone, aro comment ka·babone. O, check ka·bona namnika ong·ode suatjolbona, namnikaibo mo, namniknan an·chingde nanggen dakchakgrikani. Stewart Sangma, A·chik bi·sani channelko ka·atjokne, ada na·aba gisik ra·atpabo angko mitela. Ia A·chik bi·sa nang·ko Stewart Sangma ka·atahana, unigimin na·aba visit ka·pabone. Lekking CH Marak, PG Moman suatjokne, PG Moman nang·ko suatahana, na·aba re·angpabo. Rim EVB, gam·atna man·dikana, una change ka·a bimung. O, de, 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 mitela Rim EVB, EVB. Namaia, namade. Eluker Sangma, PG suatjokne nang·kode, hai angkoba gisik ra·pabo. Hai aganatenga. Dikemingde anga aganataina, na·simang link on·angode, skang on·gipako remove ka·rurue, tangdogipako remove ka·rurueming on·atbone, brotherrang ne, ka·sara ripengrang. Eluker Sangma ka·atjokne, Eluker nang·ko ka·atahana, Lekking CH Marakba, dikemingde na·aba visit ka·bo. A·chik bi·sa video comment ka·jole suatbone ripengrang oe. Nang·ko ka·atgipa dongaha mama A·chik bi·sa, dikemingde na·aba visit ka·pabo ne. Lekking all-ko step bama, Lekkingko aganatenga all-ko step bama na step-bo, all-kode gimikan step-bo. Greenfield Sangma, da·osa angade, o brother Mosa, de, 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 angko mitela rimchaksoane, angkoba niatbo, KD Marak aganatenga, Remikkang TV, Manseng MK re·angjok, bro. Manseng MK na·a dongenga ong·ode aganchakbo, Remikkang TV nang·chi re·angjokna na·aba re·baskabo, Remikkang TV. China KD Marak link on·atenga, KD Marak, ba, mama na·a skang on·giparangko link remove ka·e ka·e on·atrurubone. Lekking CH Marak. Aganatengane, hoe, ine aganatenga. RB Marak TV, like brother, thank you so much, RB Marak, nang·koba rimchaksoane. Greek Official Tech, da·osa angade, bro, like baksa, de, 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 mitela, nang·ni like baksa re·bani, like chili re·bani gimin miteljok, ani kusi ong·a. Oe, A·chikskakon dakchakna ang nanga, an·ching demo, ripengrang. Oe, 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 oe. I Jenten link on·atenga, Alukar Sangma brother mijalo Jo CH Momanni live-o an·senga dei, haha, an·sengaiaba. Ga·suamo, ga·sua, ia Mosa Josni live-oba ga·suaba. Angkoba suatrimbo, ia Lingdo M Marak TV aganatenga, angkoba suatrimbona. Ringsonga TV Official Alukar Sangmako like, comment, suatjok mama de. Ringsonga TV, Alukar Sangma nang·ko suatahana dikemingde na·aba visit ka·pabo. A·chik bi·sa Stewart Sangma suatskajok, Stewart Sangma brother nang·ko suatskajokna. A·chik Official TV, Lingdo M Marak TV nang·ko ka·atjokne, hai angkoba niatpabo. Brother Lingdo na·a dongengama, A·chik Official TV nang·ko suatjokna, na·aba visit ka·pabo. Hai angkoba, RB Marakba aganatenga, RB Marak TV ba aganatenga. A·chik Official TV link on·atenga, hai re·angbo. Greenfield Sangma gitalrangko sam·engachim link on·atenga, hai. Rim EVB name comment ka·bo ne, ripengrang. Jeni video ba suatjok Kai angkoba inerangde ka·nabene, mijal angni video-o comment ka·gipaan Likely Swam re·angaia. Oe, oe, oe. An·ching video-ni kri ka·mo, comment ka·bomo. Gimikane anga gimikna aganenga, da·o angni da·o live-o donggipa gimiknaan. Video-ni kri comment ka·bo, biap siljok, mai dakjok, gimik dakjok, maina dakchakjokode an·chingara ma·siaiaro, gimikde. Angade angona comment ka·giparangkode, ade mitamkode aganetla. Ka·jok dakatjok inggipakode, nang·ni maibako comment-ko remove ka·debojok, brother, anga re·angjok, ineming aganataiaro, aro nibajok biap sila nama like baksa inerang. Linking CH Marak grongjokne Raksam group Marakkoba rimchaksoane, brother nang·koba. Linking CH Marak nang·ko grongjokna Raksam group Marak. Stewart Ka·sara ada Mac Moment nang channel-ona angara mai dake napangna man·jaenga. Anga nang·ko dakchakatna re·angaming. Oh, Mac Moment nang·chi re·angna man·jaengana Stewart Sangma. Stewart Sangma re·angna man·jaengana. Septen Sangma, oh, thank you. Nang·ni re·baani gimin nang·ko rimchaksoane. LWTV, Gaming TV, Eluka Sangma suatjokne, Grandfield dongenga, na·a mitela, nang·ni dongenganina. STV Official, I Genten share your correct link. Please drop your link. I Genten, Remekang TV link on·atenga, Greek Official Tech link on·atenga, A·chik Bi·sa link on·atenga, hi. Stewart Sangma, Metra, mitela, A·chik Bi·sa, nang·koba aganatenga. Leking CH Marak, Raksam comment ka·e donbabone, Raksam group Marak nang·ko comment ka·e donbatenga, comment-de ka·tokbone, je ong·oba an·ching dakchakatani sakki. Anga batango ka·atna ripengrang nang·koba aganatengane, Mancheng MKTV ba, Jebilbang channel. Hi, good evening, like baksane. O de, nang·ko rimchaksoa, iaba nang·a gital ong·e, ia an·ching baksa golpona gita, an·ching baksa bakrimna gita re·baa angni live stream-ona mitelbejok nang·koba rimchaksoa. Ia Simrang 324 family-oni gita nang·koba rimchaksoane. Nang·koba gipok ganatgen, anga blue ganatgen, sengbone man·kujaenga. Gitalrang dongode ne, dongode. Tenga RB Marak de Grandfield gitalrang angkoba grongbone, grongbona an·ching Grandfield Sangmakoba grongbo gitalrang ka·kujang ong·ode ne, hai, hai angkoba gitalrang dongode, jerangan dakchake donbahachim comment baksa dakchakatpilna altue man·a gita. O comment baksa uigimikkon dakchakatan jokode an·ching comment ka·banamo, saksa sakgipinni video-ko dikdiksani comment ka·bana. LWTV Gaming TV, link on·atenga, hai re·angbo. Arvin Bolwari, thank you. Nang·ni like chel·ebani gimin mitelbea, brother. Welcome to my live stream. Good evening. Nang·naba Greek Official ka·atjok, A·chik Bi·sa Greek Official nang·ko ka·atahana, Greek Official nang·ba. A·chik Bi·sako ka·atpabo. Ringsongo TV Official Raksam group Marakko like, comment suatjok. Like, comment ka·pile Ringsongo TV Official Raksam group Marakko suatahana re·angpabo. Leking CH Marak, Greek Official Tech grongjok ne aganatenga. Aijenten stretch ong·jok nang·ni message, nang·ni comment, Lingdo M Marakko, Marak TV, A·chik Bi·sa nang·ko suatjokni hai angkoba, A·chik Bi·sa na Lingdo nang·ko suatahana na·ba re·angskabo, Septen Sangma angade gimikko ka·aton suatjok dakatjok ine aganja, namjok mikkangchiba tariangkubo inesa comment ka·aia. Oe nambejok nang·ni aganatamo, Septen nambejok nang·ni aganata, indakesa ka·na nangamo, Leking CH Marak, Leking CH Marak nikenga, bro, tango re·angskana gitane aganatenga. MK Rangsa, hi, hello, mama. Oh, mama, nang·ko mitela. Angni live-ona re·bana, nang·ni re·baode angade kusi ong·a, suk ong·a romo. Mama, mitela, angni live-o re·banina. Thank you so much, mama. Mama ga·sugipa. Mitela, mitela. Leking CH Marak, grai, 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 we, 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 Rakrim channel, hi attamnam, gimiknan, oh, gimiknan nangnaba ma, Rakrim channel, de mitela, thank you so much, nang·ko rimchaksone, Assam group, Marak, Grik channel tag nang·ko grongjokne, Grik channel tag nang·ko grongahana, re·angbo. Hi, saoba ang link-ko on·atboda, Jebelbang Sangma channel aganatenga, link on·atbo, saoba biko su·a ong·ode, hi, link on·atbo, hi. SM Sangma TV like baksa angaba sir. Okay, thank you so much, SM Sangma. Hai, gital gital ong·ede ka·grikna, mo dakchakgrikna. A·chik Pirisa Lyngdoh M Marak TV ka·jok, ka·chikajok, mitelbea bro, aganatenga de mitela. Leking CH Marak Grik official tag ong·aigen ba aganatenga ne. Ringsonga TV official, Grik official tag-ko like, comment suatjok mama aganatenga Ringsonga official. Nang·ko suatana Grik official tag like ka·jok mama. Oh, thank you. Mitela mama, mama, nang·ni like ka·atani gimin. Mitelbejok. Nikrangbal Cheran, hi bro, attamnam, like ka·dam bajok. Ne, oh, de antisana. De, de, thank you, hi. Mama, ia ga·sugipa MK Rangsako ka·na ne, ga·sun an·ching ka·na, dakchakna, dakchakkujaode hai ka·grimtokbo an·chingde, bian an·chingko dakpile handle ka·enga, mama MK-ko dade gualja, biade an·chingna nama namako dakenga ne. Septen Sangma angaba comment ka·ako nikode, saksakoba watchangja ka·skaia A·chik ong·oba, gipin jat ong·oba. O, we, yes, aro Septen Sangma an·chingde indakesaba. Bolwari Marak vlog-ni link, SM Sangma TV on·atenga, Grik official tag, jerangan angko dakchakatachim, tango ka·na gita ne, ine aganatenga Siljeng Sangma, aro angaba re·bajokne like ka·jole. O, de, de, mitela, nang·ni like ka·jole re·banigimin. Arsia bro, MK Rangsa, hey, mama, namengama, aganatenga, Nikrangbal Cheran link on·atenga, Stewart Sangma, LWTB Gaming niatjokne, anga, ine aganatenga, Stewart, ka·atahana nang·ko, na·ba re·ange, Gaming LWT re·angskabo SK SM Sangma TV, Raksam Group Marak ia link ine aganatenga, Ringsonga TV link on·atenga, PG Momen TV Leking Marak dakchakatjokne, dakchakatjokna PG Momen link on·atenga, re·angbo hai, Grik official tag link on·atenga, Mr. Coxie channel, bro, like baksa re·bajokne. Oh, bro, nang·koba rimchaksoane, mitelbea nang·ni like baksa re·banina. Aijenten link on·atenga, link hai re·angchimbo. Hai, re·bajok, angaba de mitela, tengkim, M Sangma nang·ko mitelbejok nang·ni re·banina. Re·bapil·aha mosa Derek Chambugong Marak nang·ko mitelbeane. Raksam Group Marak angchi re·angode, comment ka·e donbarim. Oh, de, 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 de. Hello, bro, I'm here. Okay, thank you so much. Welcome to my live stream once again. Good evening, brother. Mama MK Rangsaba sokbajok. Mama, bro MB Marak, mama MK Rangsaba sokbajok. Jebelbang Sangma channel, re·angahane nang·chi bro. O Jebelbang nang·chi re·angahana ST TV official na·ba re·angskabo. Rakrim channel link on·atenga, Rakrim, Grik official tag, Ringsonga TV official de, mitela tango ka·atpilskana gita ne bro, aganatenga Siljeng Sangma link on·atenga, iako sikdepabo gitalrang, angaba sikdepatskagen, ga·depatskagenma, ga·depatgenba comment baksa hai, aganatenga. Arsiabo PG Momen TV nang·ko ka·atjok dada. Hai angkoba suat gualnabe aganatengane PG Momen TV nang·ko ka·atahana. Angade gimikkon grongkode subscribe, like ka·ataia. Brother na·a subscribe ni sejaoba namgenkon mo. Subscribe ni sejaoba namaigenkon. On·tisa maiba amo. MB Marak gitalrangna on·atenga de, on·atenga SM Sangma TV-o link on·atenga, hai re·angbo Siljeng Sangmako ka·atjok, angaba nianganajok. Like, ha, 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 ha. Like mosa tamnam, thank you so much. Rimchaksoaia mosa ga·sugipa sokbajok, Grik official tag link on·atenga, hai re·angbo KD Marak, Maiba on·atenga, link on·atenga, hairangbo A·chik bi·sa, narietet ong·jok. Hai attamnam bro, hai attamnam nang·ko rimchaksoa. Brother, amapa, RC bro, Siljeng Sangma nang·ko ka·atjok, hai angkoba dada aganatenga. Hello, angade da·osa, Silmera TV, mitela nang·ni re·baanina aro mi cha·jokma dada na·ara, angara cha·kuja brother ne, anga baitaba sako suatjok, video comment ka·e donbatokjok, iano biming mingatjaha, anga jekon ka·ataha, ka·atskabo namnikode oe ian bong·a, ong·a, ong·a, ong·a. A·chik bi·sa na·simang comment donga ong·ode, nigrike dakchakataibo mo. Angade gitalrangko comment ka·e re·bajok, ka·e re·bajok ine aganatenga ne, bini dakchakgiparangkode comment ka·e donbajokna. Silmera TV hai, ia link on·atenga. Siljeng Sangma, Grik Official Tech-ko suatjok ne, hai, ine agana dal·de seng·gnang mosa. O, dal·de matchotjokma, mosa, ga·sugipa. Nang·ni mijal live-o na ga·suachimba, an·sengachimba mo. Plaster Sangma ka·atjok ne, angba baju ine aganatenga. LWT Gaming TV Stewart nang·ko, Stewart Sangma re·angjok ne aganatenga. Chenamchi R Sangma like baksa re·bajok ne. O, de, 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 mitela nang·koba rimchaksoa, Chenamchi, nang·ko blue ganatgen sengbono tisane man·ja, man·ja dakenga. Network homingakon ada robone anga ripengrang pilakkon anga noko sakamgipa dongemung free ong·kaljaenga. O, de, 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 mitela de, Stewart Sangma, oe, mai dakenmo. SM Sangma TV, Siljeng Sangma mama grongjok ne, hai angkoba aganatenga ne, nikrang balchiran link on·atenga, A·chik bi·sa link on·atenga, mama MK rangsani link hai dakchakna mo, mama MK, Jebilbang Sangma channel angade live ja·man ka·atskagen ne, comment ka·esa donbaibo. O, de, de, de. Hello, anga nang·ko blue ganatna man·jaenga, brother, sengbo Jebilbang ne. Ganatgen anga da·o ganatgen, Jebilbang. Hello, channel LWTV Gaming tela, maiba on·ateng, link on·ateng, hairangbo. RC bro, hai gitalrang dongode, angchiba re·babo, re·baram ine aganatenga, Rex Jambugong Marak, SMTV-ko dakchakataha ne aganatenga ne, Siljeng Sangma angko nang·ko grongjok ne aganatenga, Mister Koksi channel, Siljeng nang·ko grongahana. Ajong TV official, hai, da·osa angade, oh, thank you so much, nang·ko rimchaksoa, Ajong TV nang·koba ne, namenga konba, namenga brother, namenga, namenga, Ajong TV link on·atenga, inga, chiga chi re·kuna mosa. O, ho, ho, de, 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 re·angbo chi ku·naha sokrang·jokma mosa na·ara. Da·ode chiha ku·srangjokma mosa. Nokona sokbaora salora office-chi, attamora chi ku·na ine ha re·angsrangengako mosa ga·sugipa iade tol·atasa chidareni chi ku·na skana. Chi ku·nasa re·angako ne mosa na·ade. Angko bimingkode knajaengade. Hai gitalrang, angni bimingkoba, angkoba niatboda. O, MB Marakkode bimingkon knajaengana hai gitalrang biko ka·kuja ong·ode hai ka·achimbone, grongbone, darangkoba watchangnabe, an·chingde ne. Raksam group Marak, nikrangbal cheran, grongjok ne aganatengane. PG Moment TV, Silmera TV-ko ka·atjok ne aganatengane. Aijenten, are you Philippines na Indian? Please comment. Aijenten, I don't know your country. Please comment. Aijenten, are you here? Please comment. Plaster TV link on·atenga. KD Marak angko, KD Marak angko niatjokkonde ripengrang. Hai niatbo. Niatjakonde ripengrang. Ja·mano niataigen. Jajrengna nangja KD Marak nang·koba ka·ataigen. Uni ja·manode comment-ko check ka·e ka·ataigen na. Good evening, sir. Dasrang Sangma sokbaha mitela. Nang·ni re·baanina nang·ko kusi ong·e rimchaksoa. Anga da·o comment-ko poraienga, indiba angni gisik ka·tong gimikkode anga namen kusi ong·a ne, na·simangni re·baanina, aro na·simangni comment ka·anina, angade saksan betbetnade man·jawachim, indiba na·simang ang baksa communicate ka·enga, comment ka·enga, uni gimin na·simangni comment-ko aro na·simangni sing·anirangko aganchakna gita Aro comment-rangko poraina gita anga suk ong·a. Hello mama, CMK Gaming, anga nang·ko vlog-o on·atgen mama. Don't worry, you're already below. Angaba mama nang·ko suatjok da·o. O, de, de, de. CMK Gaming na·a angni video ge·sa comment ka·angbone, ge·sao comment ka·angbo anga. Jedakode angaba gualjana gita, manide anga dingtang comment-ko check ka·gen. Angni comment-ko check ka·o, nang·ni comment-koba nikpana gita, degimingde, dakchakatjok, suatjok ine ka·gija, biapni gimin aro maibani gimin ong·genchim ong·ode namaha, hai, iakai inggipa gita maiba dake chin ka·baibo, jede like inerang ka·baibo, uni gimin like baksa re·bajok inerangba ka·baibo, anga jadrengnabe, indiba comment ge·sa donangbo, mama, CMK Gaming, anga nang·ko niatpilna man·gen. PG Moment TV suatjokne aganatenga, Raksam Group Marak aganatenga. STB Official, STB Official, Aijenten, done to you, bro. Please comment, Aijenten, where are you? Angade upload ka·na man·kuja sir, mai dakna nangasai. Maikaisa man·jaenga brother na·ara upload ka·na. Hi, hi bro. Jacob Marak, thank you nang·ni re·baanina. Hi, Kugama Manda, de nang·koba rimchaksoa. RT Chisik TV like ka·jole. Oh, de, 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 mitelbejok RT Chisik nang·koba rimchaksoa. Dikimbat Sangma TV, re·bajok, hai re·bajok aganatenga. Ong·jari mosa chimikni chiko ringna sikenga, una ani basingko jako ra·e nang anuming balwa rama mai, balwa ramako ringjola gita re·angenga. An·seng, an·seng mosa. Oh, de, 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 ong·aigen. Anga na video-rang call ka·ata ong·ode ga·sue nikriknokchimba. Anga indakako nika ong·ode, thumbnail doniming upload ka·atgenchimba. Mosa ga·sugipa, de, de, de. Hai mosa ga·sugipa. Jos CH Moment-koba dakchaknani, dakchakkuja ong·ode biaba nama mande, dakchakataigen, comment ka·e donbabo video-ne. Kugama Manda link on·atenga, Darsang Sangma like ka·jok sir. Okay, thank you so much nang·ni like ka·anina, Darsang brother, nang·ko mitelane. CMK Gaming, ong·aia mama, ia channel-ko de ong·aia, anga manderangko suataigen. Oho, de, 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 ong·aigen da ong·a. Deba comment ka·e donangbode anga channel-ko suataigenba, jadrengnabe. Ba CMK Gaming mama, jadreng anga suanai. CM A·chik bi·sa sa angade, oho, official, Jenten link on·atenga, CM ane, pengnang, o, de, link on·atenga, ia CMK Gaming de, nang ja·man agane, nang ja·man agane, angade, angan mosa, o, de, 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 na·a da, ne, bang·joba. Anga da·sio check aro darangba on·a dongjanigimin on·ata. Dam Chigite brother like baksa re·baha. Oh, de, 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 mitela nang·ni like baksa re·baanina. LWTV, LWT Gaming link on·atenga. Hai re·angbo, RCA bro, Kugama Manda. Nang·ko ka·atjok, hai angkoba aganatenga. Dam Chigite hai gitalrang link on·atenga. CMK Gaming net namjaha de, da·oara mama. Angchima nang·chi, ango namjengama? Ma·siajengane. Dikrambat na dongengode aganchakbo. SKMK Gaming, hai attamna mama like ka·atjok, de, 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 mitela nang·ko rimchaksoane. Angode net namjaenga sir. Oh, hai comment ka·atbo. Oho ho, da·side 40 ong·achim, like sawa ra·piljok. Angni like-ko. Angni like on·gipako ra·piljokma. Hai, hai, comment, comment, comment. Anga comment poraiatgenba. STB Official nang·ko ka·atjok, hai angkoba gualnabe. RCA bro, dagimingde, Lester Marak TV, hi bro. Lester Marak nang·ko ka·ata. SKI net, o, de, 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 de. Angchi nama namjamani aganatenibo. Sokna man·gen nang angmangchina. Mesok. Anga mesok nama. An·ching gronggrika gita CMK Gaming nang·chi re·angjok, hai angchiba re·babora. CMK Gaming mama nang·chi re·angahana, Arsia broba re·angjokna, Arsia broba visit ka·atpabo, hai, dakchakna, hai. An·chingde dakchakjana grede ka·saniko man·ja. Arsia bro re·angahane nang·chiba comment baksa. O Arsia bro, STV official nang·chiba re·angahana, dikemingde na·aba re·angskabo comment baksa biade re·angana. Uni giminde comment, da·alde comment-kon boni boni poraie man·ade. Angade matayang. Manderangan katanga katbarakengama, comment-ba ka·jengama, comment ka·bo. JYR da·osa mamangade. Oho, JY official da·o mamangsa re·baenga, de mitela nang·koba rimchaksoa. Nigimin hai, gital gital ong·ode. Ka·gropgropetbo hai. STV official mitela dada, inde aganatenga. Arsia broba aganatenga. Mitela dada, ine aganatenga. Ka·sirok, ka·sirok aganatenga ne. Gue arara cha·atenga ne. Na·simangna donatna dongjajok ne. Table dongja asolde. Arsia, o. Hai, nang·koba, o, nang·koba rimchaksoa ne. Brother New MK, na·ba da·osa re·bakon, mitela. Hai, comment, comment, comment ka·bo, hai, comment. Manderangde dongenga, comment mangan, anga on·atbo. New MK link on·atenga, hai re·angchimbo like mama de, thank you so much, je Jisuni ja·man, o. Hai link on·atrimbo da ripengrang. O thumbnail donatgen. Oho ho. Nangni chi diakone, mosa. Sir, mosa, sir ba mosa, Joseph Momen, nang·ni chi ku·ako apsan dongakosa poto ka·eming thumbnail donatbo. Inesa ga·sugen. Arsia bro link on·atbo da. Ku·gama aganatenga. Arsia bro nang·ko link on·atna aganenga. Na·ba on·atpabo. PG Momen TV link on·atenga hai re·angbo. Dada live malik gue cha·na nalasama mama SDS nang·ni SDS mangni dosakonde, haha, bisongsa gue cha·sima. Oho, iam. Aia, aratode cha·atna nangaba. Maibode aratode cha·atna skaro, manide suk ong·a. TV official, hai, hai, nang·koba anga blue ka·atgen ne. Aia, man·jenga maikisai. Man·jenga sing·bone, sing·bo anga ka·atgen ne, nang·koba rimchaksoa, Young Life Jemona. SKMK Gaming. Hai gitalrang dongode. Live ibaronggipako, live naparonggipakode bimingrangkoba bibalde ta·rake mingna man·a. Arsia bro, iarangba link on·a. JYR official link on·atenga. Artistic TV namtokengama aganatenga ne. Senggrek TV official, hai, da·osa angade de, nang·ko anga blue ka·atna man·genkon, da·alde man·gnokma. Comment ka·ate nibo hai ong·jokkone, nao ong·aha ine aganatenga. Comment ka·ate nibo Senggrek brother nang·ko man·genokon blue, na·ba link on·atna man·gnok, ade bikuri gital dake nikenga. Na·simangnaba gital ong·naba donga, hai, re·ange ka·atchimbo. Brother, anga nang·ko ka·ma ka·kujama, angko ka·ma ka·kujama na·a, hai comment ka·atbo hai. O, blue ong·aha, de, de, de. Ong·aha, aganatenga bede, thank you, ong·ahaba. Senggrek TV official, anga nang·ko ka·ma ka·kujasei. Na·ba angko ka·kuja ong·ode ka·eming comment ge·sa donangbo angni video-o jedakode. Anga ka·mana, nang·ko ka·jok ong·ode ka·manjok ine aganatgen. Deba ka·kuja ong·ode da·osa gronga ine aganatgen ne. Gimin na·a jajrengnabe anga ka·man. O, ka·manahaba. O, ka·manahamo. Ka·manahamo, ka·manahaba. Anga nang·ko jokma ka·kuja. Nang·ni notification-rang, asole notification ari gimikkon, maiba, gimikan Philippine-ni an·ching A·chikrangni gimikko notification man·aia jokona. Lekin bon·piljaenga nina nangade. Sebias Marak TV, hi attam nam bro, like baksa re·bajok. Oh, Sebias nang·koba rimchaksoani, angni live stream-ona, nang·naba good evening, attam nam, anga nang·ko bilokataha brother. Sebias nang·ko anga bilokanataha comment ka·enba. STB official, hi, dakchakgrikna brother-rang. Oh, de, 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 de. Mama MK. Nang·ko ka·atjok. Mama, na·a sako aganateng, angko ka·atjokma? Mama, angko ka·atjok. Ian dakode miteljok mama. Angko ka·atgenchim ong·ode. Iao namen kusi ong·bejok. Na·ade. Mitela mama nang·ni re·bataianina ne mama. Hi mama, ia mama ga·sugipakoba hi gimik ka·atnane, ka·kugija donggenchim ong·ode hi ka·attoknamo mama MK-koba. Ka·aha na·aba, ka·aha na·aba ma? Oe, anga ka·a gitade nikde nikenga ba, Senggrek TV official, nang·ko ka·a gitade nikde nikenga ro, asole anga nang·ni live-o skanggipako, degimingde bimingkoba anga niksona man·jaenga, degimingde anga sing·atenga ro, basakobade gualpila. JYR official, PG Moment TV, ka·atjokne hi angkoba aganatengane, PG Moment na dongengode aganchakbo, STV official, Senggrek TV official, link on·atbo, Senggrek nang·naba link on·atbo, hi changsa changgni galo nitbo, LWTV Gaming TV, link on·atenga, Senggrek TV official. Oh, like on·atna guala da·osa on·ata. Oh, de, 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 mitela mambongja. Brother Senggrek TV official, na·aba link galo on·atna man·gnok, nang·ni link-ko bi·gipaba donga, hi galo on·atbo, hi. Oh, de mitela bro, de, de mitela Sebios Marak TV, na angko dakchakahama? Na angko dakchakkujaode dakchake donangbo, angni video comment ka·e donangbo. Anga nang·ko dakchakkuja ong·ode angba niatgen, Sebio Marak TV, brother. Diknipal Sangma TV, hi angkoba dakchakatbo da, ripengrang aganatengane. Sebios Marak TV link on·atbo, nang·chi napangkujakon. STV official, Sebios nang·ko aganatenga, link galo on·atbo na·ba changsarang, hi galo on·atbo. Baitarang member ong·jok mama, nara. Angko aganatengama, brother, mama, angko aganatengama, angade name ma·siatengjok. Senggrek TV official angade link on·na sikjaengade, saoba on·atboda. Maikaisa on·atbo, on·ataiboda, ka·jokba na·a angko, ohoho. Hi link on·atbo, anga on·atna man·aigenchim, angara da·o, angara changkuja. Mitamde man·aiachimna. Unigimin, hi gipinrangko on·atbo. Argentine link on·atenga. Please comment, Argentine, are you here? Please, are you Philippines and Indian? Please comment. I don't know. Please, Plaster Marak TV link on·atenga. Sebios Marak TV, Sebios Marak TV, angade dakchakatjok, bro, nang·kode, oho, ho, ho, dakchakatjokmo, anga nang·ko dakkuja·ma, angni video comment ka·e donangniboda Sebios Marak, nang·koba ka·atna man·aigenba. Gisik duk ong·ode kusi ong·atbo, ia mamani video upload ka·gipakonde ga·suane, iade ga·su mancha, hi nibo ga·sua, unigimin na·simang dakchakkuja ong·ode dakchakbo, aro video-ko ga·sue na·song nibo, aiao ga·su mancha, angaba nijok angade, bon·pile nia angade sing·ba sing·atjok, badia songni niba, ga·su mancha, hi nichimbo hi, hi niang nichimbone, na·simang ka·kuja ong·ode, ka·jolna man·a gita mamakoba, mama ga·sugipakoba, hi. Tenggrek Marak, hi attamnam ripengrang, Tenggrek da·osa sokbakon, hi attamnam nang·kobane, oe mama nang·ko, o angko. Angade uan live mangmang on·nasan man·kuengaba, mama, brother, live mangmangsan on·na man·kuenga. Angade 1000 member man·na, nigemingde antisa salgittam salbrirang nanga, live ka·na, nigemingde da·ode, Uanrangsan gapkuaigenkon, anga da·ode, asolde angaba ripeng maiba degen ripengskarangna dakchakna gita somoi on·enga plus maibaenga, dege mama angni live-chi napangoba mande gital gital dongo, saksa sakgni, saksa sakgni ka·ibaengaro. Nangko ka·jokne iangkoba gisik ra·bo, inesan ka·e donbaenga, an·tangsa ka·e donbaengaro. An·tang angkoba dakchakatbo, inemangaba maiba ja·enga. Nigiminde angaba sakgipinrangna chance on·enga. Nigiminde angko dakchake, ba anga dakchake donbaengaro, mama, nigiminde angaba member-kode apsan apsan dake dongaengane. O de, on·atgen, ne, o de, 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 on·at. Chanang Sangmani link. Hai, katrim, ripengrang. Ia Senggrek TV official de, napangrimbo, naparimbo. Hai, link on·atenga re·angchimbo hai. STV official. Monetize-na dekon, mama de mitela nangni aganatanina. Jenten Official TV, ai Jenten Dan, Jenten, please visit, A·chik Official TV link on·atni, serious angade link on·ode, changkuja, saoba on·atbone. Na link on·a changkuja, nangni video-ko, nangni channel-chi re·angbo, ni ja·manode nangni channel-chi, ia library ingipachi, na·a jakrachi click ka·atbo, ni ja·manode nangni channel napbagen, your video ingipako napbagen, iachi click ka·atbo, click ka·ode video-ni dot ge·gittamko sikdepatbo, ni ja·manode dot ge·gittamko sikdepani ja·manode share ingipa nakatgen, share-o click ka·atbo, WhatsApp, Facebook nakatgen, uni ja·mano copy link ingipa nakatgen, copy link-ko sikdepbo, bas. Uni ja·manode copy link-ko sikdepani ja·manode, ia nangni da·o live-o napenggipako press ka·atbo, bas, unode press ka·atjokode nakatbaigenok, paste-ko sikdepatbo, ong·aigenok. Senggrek TV official ka·atjokne, kugama manda nangko ka·atana Senggrek Official TV, Dopachi TV, da·sion like-ba ka·e donjok, indakoba, da·oba napaenga. Angade, o, Dopachina da·si like ka·e donangjok. Na, nupa na·sama, Dopachi di, mitela, botemo. Hai, angaba dakbo, Tigiti Sangma TV official namba, namen rimchaksoa nangkoba ne, na·a da·o re·baha mitelbea. Kugama manda, Asia bro, ka·bajok. Asia bro, na·a dongengko ong·ode hai aganbo. Senggrek TV official re·angaha ne nangchi aganatenga STV official nangchi re·angahana Senggrek TV official. Na·ba re·angskabo. Atam nam ada namgipa. O Minuti, Sister Minuti, welcome to my live stream. Nambejok nangni re·baani gimin. Ia atamni bako jokenga ong·ode comment ka·na, comment poraina gita sikengjok. Ine mangaba on·atani gimin mitelbejok. Dagimingde ango net namjaenga, jaksi, jakding, ru·ding, ruap dakna nanga, comment porainaba. Netan basina nanga gita daka. Indakisaba, atam namne nang·naba. Hai comment. Au. Sar ga·sugipa sokbajok. Sar ga·sugipa ne. Konan Oksik, Konan Oksik, namen ga·sua nama, dagimingde na·simang ka·kuja ong·ode, ka·achimbo, ia sar Konan Oksiknaba, namen ga·sua, oe net namjaenga, da, ango namjaengama, nangchiba namjaengama, na·songchiba namjaengama, aganatenibo, Sister Minuti, sar, nangkoba rimchaksoa, atam nam, nangni re·baani gimin, ani kusi ong·a, nigimin, na·simang sar Konan Oksikkoba, aro biade Konan Oksik ine dona, biaprangko, dingtang dingtang biaprangko mesokatenga, dingtang dingtang an·ching biaprangko nikna gita man·gen, na·simang visit ka·bo, hai, dakchakna ga·sugipa sane, bini video edit ka·arang, aro bini video shoot ka·arang, camera ga·sugipa chisa ka·ani gimin, ga·sua, hai, ka·namo, ka·kuja ong·ode ka·tokna. JYR official, hai, angaba, anga anoba re·barim, angonaba re·barim, ine aganatengane JYR official ne. Kugama manda, Jenten, I Jenten Dan, Jenten, where are you? Please visit Kugama Manda, STV official service, Sebius, Marak TV re·angahana na·aba re·angskabo. Angoba namkaljaenga, rada nangchiba namkaljaenga. Suk ong·na man·ja, net namkaljaoba suk, net namana. Camera ga·sujamaija, mobile-chisa ka·aba. O, mobile ga·suako nade, ga·suachisa ka·akon sir nade mo. Ga·suaba nang·ni maiba video shoot ka·ade. Asole na·a changaha, da·nang ga·suplen changaha. Ga·suane, unigimin na·simang ka·kuja ong·ode hai, ka·tokbo hai. Dada kona noksikko ka·atjok hai angkoba namnikode. Ka·atbo, ka·atbo. Sir kona noksik nang·ko arisia bro ka·atahanane. Na·ba gisik ra·pabo. Ku·gama manda, JYR Official ka·atjokne, ku·gama manda. Anga chanchia gimikan gital ong·genkon Biwal de, Biwal baritaba sakrangni gital ong·genkon. Sir kona noksiknaba, unigimin hai, ka·chimnamo. STV Official link on·atenga, ia Sebios Marak TV-ni link anga share ka·chakatengane. Oho ho, brother-rangde. Ia Sebiosni link-ko bia ka·chakatengane, na·simang napangpabo. Ku·gama manda link on·atenga. Koko NKM. Koko NKM. Hai ada, angade gitalsa, angkoba niatpabo. Oho ho, de nang·koba niatgen anga blue ganatgene. Brother na·a link on·atpabo. Koko NKM, anga nang·ko blue ganataha, nigiminde hai, Koko NKM-koba an·ching visit ka·na, nigiminde Koko NKM, na·a angko ka·kuja ong·ode, angni video comment ka·e donangbo, comment ka·e donangbone. Uno ja·manode anga ka·atna gita man·gen. Na·a ka·kuja ong·ode, angni video ge·sao ka·eming ga·sue comment ka·e donangbo, dakchakata su·atan gijaba name ka·e donangaibo video-ni kri, unode anga nie ka·ataigene. Arisia bro, ka·giminsa, o sir kona noksik nang·kon ka·piljokna, Arisia bro, brother, Arisia bro, nang·kon sir kona noksik ka·joknaba, indakemingde na·a gualakon, dakeming nambejok, nang·ni da·o gisik ra·e ka·atanigimin mitelbejokmo. Next video de camera ga·suachi ka·gnok. Angaba, o, ga·sujok. Na·a camera ga·suako ra·jok ine aganenga. Oi, anga knaenga knade. Sir kona noksik, acha ga·su. Badiachipako re·angenga, nang·ni da·o next video-ra. Da·o rurudi gital ka·a dongjengama sir na·a? Gital video upload ka·a dongjengama? Biaprangko? Biaprangko ka·jengama? Ku·gama manda ka·skajokne love on·atenga. Like mitela nang·koba. Like baksa, love baksa ka·atskajoknane ku·gama manda nang·ko JY Official. Unigimin mitelbeamo. Sakantiko mitela, ka·gipako ka·atskana nanga, ka·gijakgipako ka·na re·angna nanga, unigimin sakantikon mitela, an·ching ka·sagrikna, ka·sagrikaniko mesokna, an·ching YouTube-ode beben nikja, live on·gipamangkosa an·ching nika, aro live-o napjaode an·chingde maiba channel-ko nikjamo, unigimin an·ching indakende dal·na gita man·ja, unigimin live on·giparangchi naposa an·chingara Biwal channel gital gitalko nika, unigimin an·ching live on·engon dakchakgrikna gita altubea, unigimin na·simang sakantikon mitelbea, aro an·ching dakchakangkuna, ka·angkuna. JY Official ku·gama nang·ko. A·chik skakode nikjokon ka·e donataia. Angade, o, sir kona noksikde A·chik skako nikjokode ka·e donataia. Biaba namen nama, mainanoba biaba A·chik skani dal·ako, A·chik skani chuako, jedakode chuliangpakan, niksengpakan, ine biaba chanchia, maina an·ching A·chik ska A·chikkon dakchakna gita biade suk ong·ana. Unigimin an·ching niatgenchim ong·ode an·ching Shillong jigmikon an·ching A·chik bang·preta, A·chik a·songo bang·en mobile chonaoni dal·aoni king king mobile danggap danggapko kal·a. Unigimin iarang an·chingni video-rangko nigenchim ong·ode baditan ga·sugenchimo. Unigimin an·ching je YouTube kuligiparang ikode A·chik skako nikjokon sir kona noksikde ka·ataiana. Unigimin ga·sugipako ka·chimbo hai ka·atbo dal·rorochina, aro barita bia niksenga, da·o niksenga, aro niksengangchina, an·ching watjana, an·ching dakchakangkuna mo man·a dipet, an·ching dakchakangkuna, aro an·chingnaba dakchakani sokbaenga, unigimin an·chingba krenge kam ka·angna, an·chingko sakgipinni jaksiotaniko an·ching nijana, aro sakgipinde an·chingkode nikaigen, aro sakgipinde an·chingkode aganaigen, unigimin an·ching saksa sakgipinko dakchakanide an·ching live-o donga, unigimin live ka·ode dakchakna gita man·a, indiba an·ching an·chingni kamko jeko ka·enga, an·ching gisik sikenga, uko an·ching chu·sokatna, ine mo ripengrang. Hello, da·oba re·bataiahana, PG Momin aganatenga TV, indakeming dedam ti·gite, hi gitalrang, link on·atbo, gitalrang link on·atbo. Next video matchu, matchu bikadari. Ga·suende matchu bikadarikode angaba nikba nikekuja, namaigenok, angade nisuaigenok. Sir, nang·ni agata matchu bikadariko na·a upload ka·jokode, angade notification-de man·aigen. Angade jeko ka·a, angade notification-de gimiknin sokbaia. Sir. Raksam Group Marak link on·atenga, hai re·angchimbo, JYR Official link on·atenga, hai re·angchimbo, STB Official, Coco NKM, re·angahane nang·chi, done to you, Coco NKM, na·a dongengama, na·a ganchakbo, hai, Arsia Bro Chanang Sangmani link, hai, na·a re·barimbo, ripengrang aganatenga, hai. Hai re·angchimbo, Sir Kona Noksikchiba re·angbo, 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 re·angbo. Ka·atjok ka·atskabo ine roja nikjokon ka·ataia, aratgija. Oe, Sir Kona Noksik agan ka·atbo naskangan, ka·atskabo naskangan, biade ka·ataiana, comment-ko nikjokon bede channel kuligipama, kuligijama check ka·eming ka·ataiana mo. Unigimin channel kuligijagipade comment, subscribe ka·omaiba an·ching comment ka·ja, unigimin da·o channel donggenchim ong·ode re·ange ka·eming nigenchim ong·ode channel-ko nikna gita man·a. Degimide Sir Kona Noksikde, ka·atbo naskangan, ka·atjok naskangan bede nikjokode, comment-ko nike basieming check ka·e ka·ataiana. Unigimin nambejok mo. Dakgisa agangiparang donggenchim ong·ode, ga·subata, live-oba saoba didigiparang, saoba nama kattarangko agane ku·pate on·giparang donggenchim ong·ode mitelbea, Sir Kona Noksik nang·koba mitelbea, nang·ni seng·aniko, nang·ni gisik matsramaniko chingna uiatanina ian best ong·a, ka·atbo, ka·atskabo, ka·atskabo injana, naskangan an·ching niatna comment-ko nijokode ka·atna gita man·a. Unigimin nang·ni gisik seng·aniko chingnaba na·a parakahanigimin mitelbejok, Sir Kona Noksik nang·koba na·aba re·baenba ching baksa bakgrime nama ku·patenirangko on·enga. Mitela sir nang·koba dakenba hai ka·atchimbo. Ka·kuja ong·ode hai ka·bone, ka·bo, ka·bo. Anga aganatenga, Sir A·chik Tune-ni agana gita jem aganatenga, ka·atchimbo, dakchakrimbo, darangkoba mikkangni gija, an·chingde A·chik ska A·chik, hai, grai grai dakchakna mo. JY Official Raksam Group Marak nang·ko ka·atjokne, hai angkoba adani aganatenga. Jennifer Official, hello sir, like baksa. Oh, Jennifer Official TV na·a re·baha, thank you so much, welcome to my live stream ne. Sir na·a da·oba dislike man·jokde sir. Oh, aigenba. Ia dislike on·gipade. Iade, maikoba ia angni net namjana ong·jaode, maiba dakanigimin ong·gen haida. Ja·mano anga agangen live da·o changgittamrang on·ani ja·mano anga agangen ia dislike on·gipade. Ianasa on·a biani agan netgen anga ne. Dislike on·gipade namaijokba ia. Angade kusi ong·aijok da·ode. Manderang bang·en dal·dalgiparang angna agana, ia dislike man·ade nang·ko, iade skienga sana ineming. Nang·ko tikelatenga sana ineming. Na·a tekkia an·ching niatna. Na·a tekkia man·jaode, an·chingara skia man·ja. Jen somoio tekkia man·a unosa an·chingara an·tangni gisikni sakselaniko nika. An·ching business ka·genchimoba, na·a chuli rurangode ra·dambaken, ra·dambaken, jen somoi na·a loss ong·gen, ine ja·manosa. Aiao, ine chanchia. Unigimin dislike on·aba, dei, ong·aiaha. Uade angko tikelatani ong·enga mo. Sir angade One Top Gamer-chi ba like ka·atgenne. Oh, de, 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 de. Re·babo hai, re·babo, One Top Gamer chiba Jennifer Official. Hai nang·naba gitalrang dongnaba donga. Re·babo hai, One Top Gamer nang·koba rimchaksoa. One Top Gamer sir only. Oh, de, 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 thank you so much. Hai, One Top Gamer ba ga·suin bia One Top Gamer channel-koba ga·suin kuliaha. Unigimin link on·atenga. Hai, re·angchimbo aro bia nama mande, ia Jennifer Official TV-ni owner ne. Unigimin jajrengnabe ka·ataibo, biaba ka·ataigen, deba comment-ko donbabo, comment-ko donbajokode, basee nieming ka·atna gita man·gen. Unigimin ia One Top Gamer de Jennifer Official TV-ni owner ong·a, gital ong·naba gnang. Raksam Group Marak, JY Official angade ka·atman·jok, JY Official de ka·atman·jokna de, de mitelbejokmo. Hai, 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 comment dal·de. Mitelbejok, darangan darang, haida anga chanchia angni poraiatenggiparangoni gimikan man·angaha, saksade saksa member man·angaha, unigimin na·simang sakantikoba mitela. One Top Gamer, I am, yeah, I'm link, support, friend, new visit. One Top Gamer, link on·atenga, hai re·angbo, biko visit ka·bo, dakemingde biaba visit ka·ataigen. Biade inode aganenga, biade One Top Gamer-ode Garo language aganjaoni, English language agangena. Deni agana gita knaenga bikode. Unigimin bia link on·atenga, hai re·angchimbo hai. Dongjawahama? Comment ka·gipa dongjawahama? Saksa donggipara sawan dongachim. Oh, Puksura Mountain, hello ho, sek. Puksura Mountain nang·ko rimchaksoa ia angni live stream-ona, anga nang·ko blue ganatkuja, na·a skanggipama, gnigipama, mijao i·bak nikachim, anga nang·ko blue ganatna man·rikjahane. Puksura Mountain na·a blue ong·ahane. Indisa sa, One Top Gamer de. Oh, Hindisa. Oh, Hindisa mo. One Top Gamer de Hindi language ong·gena. Ang donga, anga. Oh, maiba. One Top Gamer-ni ona donga. Unigimin ia Puksura Mountain ba sokbajok, anga nang·ko blue ganatjok, unigimin da·o comment ka·ate nibo blue ong·aigenok, hai. Ka·atbo hai, hai comment ka·atbo anga poraiatgen. LWTV, LWTV Gaming TV. Link on·atenga, hai, saoba gital donga ong·ode, ka·kuja ong·ode an·ching maibanamo, ka·na aro visit ka·na. Chirikrak TV, Atam Nam Baju, hai, Atam Nam nang·koba rimchaksoa ia angni live stream-ona ne, mitelbejok nang·ni re·baanina. STV Official, One Top Gamer re·angaha nang·chi, brother. Oh, One Top Gamer nang·chi re·angahana ia ST Official, STV Official ne. Sir Kona Noksik, A·chik skani video-ko de nameng namjaeng niaibo 1K aro 4 watch time hours gapatna dakchakbo. Oe. Sir Kona Noksik aganatenga. An·ching A·chik skani video-ko de nibonamo, nibona 1K, ya, sir nang·ni aganatanina. Oe. An·chingde nina mo. Step mangmange dakchakjana, deba video-koba nina. Angade nienga, man·a dipete angade nienga. Dingtangmancha visit ka·naba, video-ko nina visit ka·gipa ineba, angade somoi donna gita dakpilenga. Jennifer Official TV, One Top Gamer na comment ka·e donbabo, oh, ka·jok, donbabo, donbabo ka·atgen ia aganatengane. Indake mingde Arsia bro, One Top Gamer nang·ko ka·atjok hai angkoba guabe. One Top Gamer nang·ko ka·atahana Arsia bro ba. Nengminja KTV kam ka·e dausa aujok. Oho ho. Late ong·bea de, Nengminja KTV ba hai, hai chagripgripetna hai, ka·kuja ong·ode ka·atna. Jennifer Official gualjawa ripeng, comment ka·babo, One Top Gamer de ka·atgen. Ia Jennifer Official TV-ni owner-sa One Top Gamer de, unigimin mamung ong·jana ka·ataigenna. Soksi R Marak hai, hai, nang·koba rimchaksoa, bro, hai, nang·koba rimchaksoa ne, ia angni live stream-ona, mitelbea nang·ni re·baanina. STB Official, Puksura Mountain, drop your link. Puksura Mountain na·a dongengama, nang·ni link-ko galonatbo, changsa mangmang. Choksi aro Marak link on·atenga. Hai, ka·kuja ong·ode hai visit ka·na. Choksi brother, Choksi aro Marakkoba hai ka·atna. Chanang Sangmani link hai ka·atbo aganatenga Arsia bro bane. Jaksi bimako pinikatjokne sir. Oho, thank you so much. Nengminja KTB, nang·ko mitela nang·ni jaksi bimako pinikatanigimin. De mitela, mitela. Live ja·manosa angade check ka·e ka·ataigenok. Chirikrak aganatenga. Chirikrakko ka·atgiparang dongode biade live matchote ka·atgenane. Basieming Choksi aro Marak. Choksi aro Marak, mitela bro support ka·anina. Owe, support ka·anina mitelatenga. Thank you. Hai, ka·atna, ka·atna, an·ching A·chik ska, A·chik, da·o sar kona noksikba dongeba, nama ku·patianirangko on·aha, unigimin A·chikni channel node, ka·atbo, suatbo, na skangan ka·ataibo namo. Unigimin an·ching saksakoba galjana, hai, ka·atna, JYR Official, Chirikrak TV nang·ko ka·atjokne, hai angkoba aganatenga Chirikrak, Choksi aro Marakde, thank you so much, nang·ni love on·atenina. Janet Pila Kompa, hello host, thank you, welcome to my live stream, Janet Pila Kompa, sister, thank you, thank you, good evening, hi everyone, gimikkon aganatenga, JYR Official link on·atenga, hai re·angbo Janet Pila Kompa, thumbs up done. Okay, thank you so much. You done have to done. Thank you, thank you. Jennifer Official TV, Phoksura Mountain, Phoksura, give me your link. Jennifer aganatengane. Hai, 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 Phoksura dongenga ong·ode link ge·sa galanatbo hai. Shout out to all. Thank you so much, Janet Pila Kompa. Once again, welcome to my live stream. JYR Official ka·atjokne, ia Choksi aro Marak brother nang·ko ka·atahana Jennifer Official na·ba re·ange visit ka·pabone. Hai gitalrang dongode, angkoba suataibo, angade grai grai suataia. Nengminja KTB ba aganatenga, gitalrang dongode biko ka·kuja ong·ode ka·ataibona, biaba ka·ataigen, comment baksasa ka·bone, gimikna ka·engon, comment baksasa ka·bo, jedakode check ka·e ka·na gita man·a, unigimin hai, grai grai gimikkon ka·atainani changgaljana Jennifer Official TV, One Top Gamer, One Top Gamer-ni link-ko on·atenga, hai, re·angchimna hai. Angade donchenggnok bro, net nambrejaenga. Visit ka·na, visit baksa comment donbaibo, brother-rang. Oh, we, we, we. STB Official ba comment baksa donangaibona, biaba nichanggaljaona, ka·ataigena, unigimin jadrengna nangja. Thank you. Ia link ST Official nang·na link on·atengane, re·angchimbo hai mitela Choksi aro Marak aganatenga, JY Official aganatenga. Welcome bro, ine aganatenga. Bro, nisachimko, ine aganatengakon de, thank you, Choksi aro Marak, grongjokne. Raksam group Marak nang·ko gronghatana, Choksi aro Marak nang·ko na·ba grongetskabo. Janet Pila Kompa link on·atenga, hai, Janet Pila Kompa, bian mande nama, biaba ka·ataia, dakchakaiamo, hai, angna. Sir, na·a what time chu·ongjokma? Ayo, maiba brother angade chu·ongkuja, na·a chu·ongjokkon ma chu·ongkuja, Jennifer Official TV. Nang·ko na·ade live on·a gita nikachim, da·ode on·jama, da·ode on·jama. De comment ka·e aganpo. Hi guys, let's connect each other. Visit me and I'll visit with you also. Biaba apsan daken visit ka·skagenaba, hai ka·aichimbo mo. Choksi aro Marak, Raksam group ka·manjok, maiba, Raksam group nang·kode ka·manjokna, unigimin nambejok, nambejok, ua na·a grongahanigimin, na·song ka·sagrikaniko mesokgrikaha, kema ka·grikaha, nambejok mo, ho, ho. Ma·si ra·na nangani, hello, good evening, de, thank you, nang·koba rimchaksoa, ma·si ra·na nangani, mitelbea nang·ni re·bae bak ra·na. RC bro Janet dan. Janet, are you here? Please comment. RC bro, done to you. Janet Pila Kompa, please visit. RC bro, please connect, connect. Janet Pila Kompa, hey, ma·si ra·na nangani. Oh, where are you? How are you? Friend, aganatenga ma·si ra·na nangani. Janet Pila Kompa nang·ko sing·atenga. Janet Pila Kompa, RSC bro, okay, let me check and I will visit you. Aganatenga check ka·e bia visit ka·gen, na·a comment ka·e donbaode jajrengna nangja. RSC bro, brother. Choksi R Marak nang·ko ka·atjokne bro. JYR Official, Choksi R Marak nang·ko ka·atahana, na·aba dongenga ong·ode aganchakpabo brother, brother Choksi Marak. Ma·sina ra·nana already done, Janet Bila Kompa, aganatenga already done, Janet Bila Kompa. Hello brother, I'm back. Thank you so much. Welcome to, once again, welcome to my live stream. Stay with Sangma. Thank you, thank you. RCA bro, Janet, thank you, friends. Janet Bila Kompa, RCA bro, please drop your link. RCA bro, na·a ka·atna link ka·atna man·gen. Chirik Koknal Marak TV, hi bro, hi. Nang·ko mitelbea nang·ni re·baanina, anga nang·ko blue ganatgen brother. Chirik Koknal Marak TV, na·a comment ka·e nibo, na·a blue ong·genok, nang·ni link-ko na·a gisep gisep drop ka·atbo. I'm fine, Janet sister, aganatenga. Ma·sina ra·na, yes. Ma·sina ra·na nangani, we're friends already. Okay, thank you. RCA bro, link galnatengaha, galnatengaha, link on·atengaha ne. Janet Bila Kompa, nice to see you here, my friends. Ma·sina ra·na nangani. Thank you, thank you, thank you. Stay with me, okkrijama, brother. Na·ara, na·ade, hehehe. Ade, maiba, mirangkon okkrinan changang piljaba. Ripengskarangming gronge comment ka·jokode, brother Stay with Sangma. Chenang Rongmitu, hi, hi, nang·ko rimchaksoa, Chenang Rongmitu, nang·koba angni live stream rimchaksoa ne, mitela nang·ni re·baanina. One Top Gamer, RCA bro, done ready, done ready, all STB official ready. Okay, sakgnikon ka·atanane, Top Gamer de, RCA broming, aro STB official-ko done ready aganatengjokne. Hai re·barim, hai re·babo gitalrang, ia link on·atenga, Silmera TV. Sister Janet Bila Kompa, magandang gabi, kumusta ka? Oho, thank you. Are you Philippines? Nengmanja KTP. Sister Janet Bila Kompa, talk to you. Nengmanja KTP. LWTB Gaming TV, One Top Gamer done. One Top Gamer nang·chi, ia LWTB Gaming nang·ko ka·atana. Please visit, ayan ade bang·kale man·engakon de, One Top Gamer baditaba saksarangde ka·atako nikrikengjok. One Top Gamer, LWTB video comment ka·babone. Jerangnan, jerangkon dakchaka, hai video comment ka·na. Aro stay with, oh, cha·chengbora, cha·chengboha, brother okkrichakpilengaha, aiao na·ban buet galgalaiade, brother. Okkrijaba angade kusi ong·a na, Chenang Rongmitu namtokengama, namtokengamba, angade namengaba. Topika Tutorial, Topika Tutorial, hai ripengrang attamnon de nang·koba rimchaksoa, brother Topika Tutorial, nang·koba rimchaksoane, ia live stream-ona ne, mitelbea, ma·sina ra·na nangani, okay friends, nice meet you, Janet, aganenga. Janet Bila Kompa, where are you? Are you here? Please comment, comment. Sister Janet Bila Kompa, magaling, magaling ka. Oho. One Top Gamer, One Top Gamer already. Aganatengane. Janet Bila Kompa, done to you. RCA bro. RCA bro. Mai dakgipa chibrimrang balbengera. RCA bro, aganatenga. Chenang Rongmitu link on·atenga. Chenang Rongmitu, oh, namjokba indakode, de, de, thank you. Okay, LWTB, LT, no problem, bro, no problem na biade comment ka·e donbabona bas ka·tekena. My friend Choksi R Marak, we're already connect. Friends, I'm done to you since before, but thank you for watching my video. Okay, thank you. Janet Bila Kompa, comment. Nengmanja KTB, talk to you. A question. JYR Official, link on·atenga hai. Nengmanja KTB. Nandi Dikto, I'm here. Ningmunje KTV. Hey friends, in what way? Ako magaling. Hahaha. Thank you, thank you. Hi, hi, hi. Men bonjo. Dal·e comment bonjo.